100 bar sikithwng. Chwng rwnai le chwng chini raja nono vote rwnai. Puila no Tripuri khuri no lamsogo. Mane kok khe thaisa thaini sana muchungmani, waisa phano omo hai rok khe bachwi rwma saya ko, sana bo rwngya. Tuphano je mamani sai khwnano. Kok khe borok je samani, je niji nokno niji sokse khibo hinwi samani, je ani bagwi hamya samani, borok aswk to o jaga o jotono party khai tongo. Nwng kwchak khaio, nwng kuphur khaio, nwng kwkhrang khaio, nwng hai khaio, nwng hai khaio, bo hai khaio. Chwng bo jaga kunu obo kwrwi. Hwnkhe o je chini bugra phaimani dino borok tam khaikha, ko chini o jaga IPFT koyekjon neta tongo. Hwnkhe borok tam khaikha je o jagani no chwngno swngya oi se bongni manwi khunwi rwkai twlang thangkha, kebo saimanya para o omo hai wngwi thangkha hinwi nai. Borok manwi khunwi rwkai twlang thangkha, hwnkhe aboni pore hwnkhe chwng phainai phaikha, borokni manwi khunwi rok chwng kunu chubu cheriya, chwng cheno dorkar kwrwi, chwng sai se manya hwnkhe ba, hwnkhe sanja o, aboni taini sanja o khe sera mane horni 10:30 rok nai ang ayang ADC ni mwkhwtwng tip tip phaikha, nogo phainai ani bwrwi no saka, "Kwma mui songra di, ang dukan kisa thangra na." Hwnkhe dukan bo aphuru mwkhwtwng tip naising tongwi leru. Emni to 10:30 rok to dukan bondo nugo, hai phano mwkhwtwng tip naisingnai rokno bo uk agi khoros rijak bwla abono nana hinwi naising tongmani. Hwnkhe aro thangwi dukan thangwi nai bachwi soro thangkha, ayang tolao thangkha hwnkhe no ano sao, "Oi, khonani nok khamkha belai, nok khamkha belai," sao. Nai nai mani ani nok khamkha. Hwnkhe nok khamani pore tamkha ang phaikha. Kunu pal maliya, ani bihik bo kunu pal maliya, bwsa mangnwi gwnang. Yang de tikhlainai, yang de tikhlainai, hai de khlainai, manwi to kunu kwrwi kha. Kunu chumjaknai hoite, kanjaknai hoite, songwi chajaknai ponto kwrwi kha. Chwng dukhu nangya. Hai dukhu nangkha, sorry, dukhu nangkha. Tangwi hai khlaikha, party to khlaio. Hai phano ma khe nok sok chana to bongni odhikar kwrwi. Erpore buthari malai liya, police rok phaikha, akorok phaikha. Chwngno swngo, sabo bo party khai. Chwng party no dus riya. Party no kunu party dus riya. Kok khe o je o jaga tongnai, je o jaga himwi tongnai, je o jaga ni. O yaphang se hamya khe busuk bai hamya wngnai bwle. Yang o jaga je himwi tongnai. Bo nono ano ADC thangphuru bo ano hai khe nairwgwi rohobo. Tini khe nongni nok khamkha hinwi no. Saboni a bumung, bumung khe Sonisang Giding. Tai to ang keboni bumung no khuna bo thangya je borok ano samani se. Aboni pore khe tamkha. Borok jokhon yang nok khamkha kheno ho ha ho ha wng laikha. Hinkhe o phono se nogo tong, nogo tong naigra di thangnai bai bong nogo manwi kwrwi. Bong nogo manwi kwrwi. Hinkhe chwng a jaga bono, bo a jaga bo bono nukha. O jaga manwi khe tangwi, bo tangwi khana kalai bono sabo buna tong, tongna tong hwnai kwrwi, khe kuchuk hwnai kwrwi, sanai kwrwi. Bo tang khara nangba. 6-7 din ma thuya. Hinkhe waisa phoro, waisa phoro aboni se swkang, abono kokno ang swkang phano sana hwnmani, sanani je pogwi thangkha, kokrok bo aswk sana rok bo rwngthai ba. O je ani nok khaibini swkang, Khumteni koyekjon neta rok. Borokni sam borok chwngna dino tamse khai phaikimo, tak tamse na aswk sana bo rwngya ba. O borok misil khai phaio. Je ko dukandaro cha nwngwi tongnai rok IPFT o vote riya khe o jaga hao ma tongya, bono chwng pura ri honai o kok. Abo kuno slogan se sakha. Je IPFT o vote riya khe o jaga se ma tongya pho. Nok sok se khibnai, hai khlai khibnai, irai khlai khibnai. Abo se sakha takhur bukhur no nukbai khinani. No nukbai di, nai nai di bahai, borok kok se sa. Hingke tamo sauka borok tamo o jaga kok sauka, ani nok no se ang sok se khipu. Ang buini para phainai gundagiri khaipu. Hai khe do ang se gundagiri phano khaikha, ano no borok ano sijai saka. O je tai takhuk tongnai, bukhuk tongnai, borok bo gundagiri khai. Bo kaham gan khe, sao o jaga moheng tongnai, Bikram tong na klaiba. Kukiri bai tani kwlangkha, chwng abo kun saya. Kaisa borokno bui kwlangkha, abo saya. Nok soksai rikha, abo chwng saya. Hwnkhe chwng borokni nok, chwng khe chwng chaya hwnkhe, chwng chaya hwnkhe borokni nok chwng khai, chwng bongni nok kaisa bondo sokchajak khana o jaga o. Na attack de khaikha. Kunu je borok khibi kwlangkha, am phaiya, am phaiya. Chwng kunu phano bongni khaiya. Chwng khaina bo thangya. Chwng amse borok se beman phano chwng beman khaina thangya. Tabuk ani bwsa mangni tongo bwrwi mang. Ang nok soksa borok ang no, ang je se sili rwkha je ang nok soksa hwnwi nai. Ha? Bono no swngna nang, nini nokno nwng party no torjagwi nini nokno nwng soksawi nai bwsa bwtwi orni khai nai buphang tola tongna da muchung. Bono no ang swngkha, o je ano silnai borokno, bono no ang swngkha. Bono no swngkha ta ang je nini nogo nwng saichung soksa di, party ni twi nwng soksa di. Nwng no nokhla tongni nini ani bwsa tabuk school ma thangya, boi kwrwi. Yang private ma thangya, boi kwrwi, school thana dress kwrwi, hai kwrwi, nok tabuk buini nogo se kichimik chibo ang tongjago. Ha? Tabuk buini nogo tongjago, ang tabuk nok kaisa kaisa swnamnani, kaisa kaisa, kaisa kaisa nogo kiching miching phano bomjaknai manwi kaisa le tong, nukjak tong, tabuk mai songjaknai chajaknai kwrwi, jemon songsar kwtal khaima hai. Kun phano kwrwi ani sak ani parwi nai norok nukgani pura chekol pachak khaini ani nok pura pairi rikha. Nai naila tam khaibai khe ani nok. Ha? Abo ang bajira sa, joto luku nukgani nai ang bajira sa. Ha? Borok je ano mai khe samani. Borok jesphano satwng, jesphano hwntwng. Kono dino IPFT no vote riyan riya, borok mubo maya, borok jaga vote kaisabo maya. Ang kunu joli sama boya, borok jebabe khaikha, gundagiri khaikha, phainai buo, togo, sikiro, hai khayo, chwng khari ma thuo, kebo borok ma boya, borok daily no buini param, borok no tubu phainai, khumte borok ne borok chwngno lab khayo, togo akuo. Omo hai khe khayo borok. Abo bai no borok sikirtwng, 100 bar sikirtwng. Chwng rwnai le chwng chini raja no no vote rwnai. Aswk no joto no hambai.